no lamsogo ani mare te kiching songno o chikoncha channel da Kokborok Intellection no kedengma sal ngai thangka video rok slamjakya ngai tongmani haipano tini slamna hanai bakawan chongmani ba ang norok bai kerengna hanai khajongkha aw langma le belai kheno wanama sincha borokni langma dukhu birman kosto tekto bepak baino jong urijak eba kitingjak waishu ke wansugai nayo o langma srapjani bagui se phayo hingke tamoni bagui borro amsak bothalai tokthalai englai tamoni bagui nasiralai tamoni bagui kaisa be kaisa nasimmanlai anglai aw kubikok hingke jotono jani jani khlaitai eba samong bai ajiwi osangjar thangnani bagui lama naituklayo eba jeng borok muni sunggai osangjar srapjani bagui phano phaike ba srapjani bagui no khomu bar naithokma haike mojangai naithogoi thangnani muchunglayo aw aba haino borokni langma bo jeng busukje sungsaro buibai mojangni thangna bagui kosto khlailai kolomti hiklailai tei langmano naithokna bagui busukje samong khlai haipano abo mungsa chuklang manja borokni langma abo srapjani bagui phaipano abo 1 second baino kamawi bo thangi mano aw abo haino norok saimano je recently incident mano dei abongkha plane crash mani Ahmedabad abo Air India flight Boeing 787 aircraft Sardar Vallabhbhai Patel International Airport ni siming Ahmedabad ni London thangnani bagui birsamani 12 January June Thursday thik diborni 1:38 pm tamai a birkhungni mongkha Boeing 787-8 aircraft 242 passengers tei cabin crew no tei including pilot botongo tei thuinai engkha 241 passengers only khoroksa simingo langmanarak mankha tei thuinai ni bising former chief minister of Gujarat ni Bijoy Rupini bo tongo take off khai 5 minutes hingeno BJ medical college hostel o thangai klairi rikha o medical hostel by airport 5 km hai chalayo aro rungsrungnai rok bising busukse huptei biliptei tongnai bo tongkhana kebege wansukjak imang kebege nuhurjak buskangni thina kebege wansukjak kolokotor ngnani fiaba bebak srapjani bisingno imangni mukthang engmalangya hadli kobon tei kobon thangbayo arni kwbangma thimani bising doctor hiksangnai kopol bini mungkha komi bs tei pratik joshi komi bo rajasthani udaipurni kaisa sakhamnago samong khaitongmani phia bobini sebukno yakarei nukhung khungsa ke hasi khusi ke tongana hnai wansugai yapri seka hakibini sai hingke Londono doctor ni sebuk khlai tongmani ba aro thangnani bagai khajongkha baksa keno sebuk khlaini hinai logi khoroktham jaraino tei borokni imang tebo tongo bwskangni jora settle ngnani kotor imang tebo nukjak tongmani phia sabule saiman ba borokni abono paithakni malai mung hnai tei kaisa hingke Manipurni air hostess khoroksa meiti community ni minimum engkha spelling angka be khlai yang mano nor screen nuk tongkhana nang thoi Sharma bini imang tongmani saini siming air hostess ngnani tei kubi no bini imang purabo engkha bo 2023 o manmani abo simingya aboni loge tebo imang kotor nukjak tongo phiaba sabule siba bini langmao abo haike kamawi thangana hanai srapjani bisingono aw bayapsong wan masinja borongni langma bufru tamajani engei thangno kebusia haipono je o birkhong bahaike accident kha bahaike failure engei thangka engine rok abo tabo investigation no choli tongo hani bagino life engkha unpredictable borok munu suni aba borokni kaisa langma rokno borokni kaisa life rokno jeng saimanja
unexpected buhuru tamjani no buhuru jeng o sungsani kamawi thangno kebusia je langma chonai borokni phola khakjangma man tongthuk tei borokni family gorni hamari manui tongthong ani ang suriu hambai.